Aini mmung khe Khudurung Reang. Ang tini nang ni buskang wo keha video mane ong ya khe pho ni bukcho. Chung royalty expert dilo bekhe royalty income mai ang keha nang buskang wo sakhnanai, kaham khe nang mchilai di. Taoh wo. Hing khe chung boro royalty income maimo khe royalty mane tma? Jara government wo chakri khe ye, mane government wo jara chakri khe ye salary brekhe mai. Hing khe same abo dei khe ye chung pho keha company yo bo expert deal company yo chung pho join ong ye samung tang khe chung pho thoi ya ha ni chung royalty income lamai ou. Job jara kormochari khe ye salary mai di, abo dei khe chung lamai ou. Job khenai rao le hing khe tma, brang le sal porti sal, brang le je khe pho office ma thanngnai maintain ma khe nai. Chung le khe ya pho chung lamaimo system tong ou. Ang keha bekhe lamai sakhnanai nang buskang wo. Mchila di kaham khe. Je somoi yo chung royalty income lanai rao khe no nung you, you mane no nung. Hing khe chung jang brekhe royalty income lanai hing khe jang 50,000 point, jang 50,000 point. 50,000 SP hing soi tong yo ro, jang bai pho, yaksi bai pho, yakgra bai pho. Je kuno single mas wo nini jang 50,000 point, jang 50,000 point ong tha mane nung bukti yo thanngnai, silver club wo thanngnai. 50,000 point ma khe P equal to SP. Mane people khe bsa ha nang, brouh khe bsa nang, yaksi bai 25, yakgra bai 25. Er mane 25 jona jodi brang shopping point khe khe, sahang ni je brouh pho boro wo royalty income lani, bo income lani hing khe, je phung thou bung 2000 point ma khe nai. Are ba ye boro wo chung 2000 point hing soi tong ou SP. Are ba ye hing khe bo silver club wo nung jang 50,000 point, jang 50,000 point ongpai ye single mas wo je kuno mas keha ni bsing nung thanngpai ya khe nung bukti thanngnai silver club wo. Silver club wo souh khe kma mai nai chung 3% company ni thing yo hoite wo jara business bsa han jora bung business khe. Mane company mo total business bsa han jora wo sahka wo, ha sahka wo bsa jora ong. Jemon Amazon, Flipkart, chung Snapdeal, abo dei khe chung manoi lamo dei, same abo dei khe je brouh nouh wo tong ye order khe lamo, abo ni bsing di pho chung profit mai nai. Mane 3%, jara business ongmo ni bsing yo chung no 3% khe ri nai, je chung silver club wo thanng hing khe. Tongmo no nung tang pho tang di, tang ya pho tong di, je pho nung mas keha ni bsing yo silver club wo jodi qualify khe pai khe. Hing khe, abo ni nung jemon jang bai arai, mane 2.5 lakh point, jang bai 2.5 lakh point. Ong ha mane sa ha, jang bai 2,50,000 point, jang bai 2,50,000 point. SP. Ong ha mane nung bukti souhnai gold club wo thanngnai. Hing khe gold uchih bsa ha mai phi nai company ni bsing yo chung 3% tre bare phi nai. Promotion jara mane chung promotion chakri khe ye ta keha keha le tong ou, state bsing yo ktor ong thanng ou. Abo dei khe chung promotion mai thanng phi nai boro tre 3%. Hing khe three three khe bsa ha chung 6% company hoite yo nung tang pho tong di, tang ya pho tong di. Jodi se nung bo asuh qualify ong ha mane no nung bo thoi ya ha ni nini lifetime mai thanng nai. Tre waiha, nini tola wo je kuno brouh joining ye nung samung tang ya pho no bung tang dei tang dei, nini jang bai tmang ha, nung ni je somoi ri mai ya pho, uchih jang bai 5 lakh, jang bai 5 lakh SP point, mane SP mane point tre waiha saphi nai, SP mane point. Hing khe jang bai khe ang phuh khe bsa jona brouh nang, jang bai 250 jona, jang bai 250 jona brouh. Yakgra, yaksi 250, yaksi 250. Ong thanng ha mane no nini shopping, mane shopping point bsa ha ka nai, jang bai 2.5 lakh, jang bai 2.5 lakh ka thanng nai. Sahang ni 2000 SP jodi banai khe. Ang phuh khe nung bukti souhnai platinum club wo souhnai. Ang phuh khe nung achiever ong nai. Ang phuh khe nung bsa mai nai total khe company 3 3 6, ro two khe 8, 9, 6, 7, 8, 8% mai thanng nai. Ang phuh khe tre waiha no nini dol je tang dei tang dei brang maiphi khe uchih bsa ongphi nai, jang bai 10 lakh SP, yakgra bai, yaksi bai 10 lakh SP. 10 lakh SP chung bano nai khe bsa jona nang, yaksi bai 500 jona brouh, yakgra bai 500 jona brouh. Brang join 2000 jodi khe ha hing khe bsa ha point phai nai. Arphuh khe chung bsa point phai nai. Jang 10 lakh, jang 10 lakh phai nai. Total khe chung uchih bsa ha maiphi nai, arphuh khe chung buktui wo achiever ongphi nai. Chung Diamond wo achiever, Diamond Club wo souh nai. Te oino company dei ya, oino company khe Diamond Director, Gold Director, abo dei khe ri ou. Chung khe director le kroi, chini thing yo le club se. Business wo brang je keha member no aboro nini pho baoh panda hing ye bahmo aboro se chung le kláising nai. Tre zaga, tre company, onekta company tong ou, Diamond Director pho, Silver Director pho, Star Director pho, abo dei khe tong ou, chung le director ya, aboro le club se. Karon khe keha motha khamo, dol khe motha khalaimo, aboro ni sing yo nung pho hisab wo kláising nai. Arphuh khe chung boro sa maiphi hai, tre 2% maiphi khe total wo sa mai nai, chung 10% mai nai. Joto suh bo ha sahka wo business ongmo ni hoite wo chung mai tong nai, nung tang pho tong di, tang ya pho tong di, nouh wo pho achouh tong di. Bchi la di kaham khe bono, kaham khe bo video nai ye bchi la di, asuh no aini video rao no pai ri ha, next video tre pho tongphi nai. Nang joto pho uaingsouh ye aini bo channel no nang subscribe khe di, subscribe khe pai ya por khe bell icon no se di, tre pho video kta kta nang bihih skang mai song nai. Thank you.